C'est bon, on le cours d'IANA. Donc, dans la deuxième séance, on va voir une autre application. Déjà, dans la première séance, on va déjà enregistrer le profil Facebook ou la chaîne YouTube Moussab News. Donc, les lives كاملين غادي يبقاو enregistrés باش تقدروا تعاودوا تشوفوهم. Donc, dans la première séance, شفنا application على la partie de producteur pour la microéconomie S2. D'abord, je rappelle que la partie de producteur, généralement, soit quand tu la microéconomie S1, soit la microéconomie S2. Donc, il y a des professeurs qui ont déjà fait la microéconomie S1, il y a des professeurs qui ont fait la microéconomie S2. وحتى اللي ما عندهمش البروديكتور راه مازال ان شاء الله à partir de la prochaine séance غادي نبداو في la partie du marché يعني l'équilibre de concurrence plus parfaite, l'équilibre de monopole, etc. Donc غادي نشوفوا le cours ديال les structures de marché اللي هو عند كلشي حتى les étudiants اللي كيقراو دابا البروديكتور راه عندهم حتى l'analyse des structures de marché. Donc عندنا لي lancer l'application. Alors l'application de producteur soit la fonction de production Q est égal à F en fonction de L, K est égal à 4 fois L fois K. Donc, c'est la fonction de production. Soit la production totale Q est égale à 800. Donc, on a la fonction de production où la quantité produite donc, est égale à 800. Les prix des facteurs de production, P de L, prix de facteur travail est égal à 6, prix de facteur capital est égal à 3. Les questions, on a déterminé le choix optimal, la question de déduire la valeur de coût total et la question 3, déterminer la nature du rendement d'achat. C'est bon? Alors, à dire l'énoncé, donc prenez note, je vais l'exercice. Alors, dans la première question, déterminer le choix optimal. Le choix optimal qui connaît deux démarches, soit la démarche avec la contrainte de coût, soit la démarche avec la contrainte de production. باش كنعرفوا نفرقوا في le choix optimal واش غادي نخدموا بلا démarche avec la contrainte de coût ولا avec la contrainte de production قلنا tout simplement كنشوفوا شنو عطاونا في l'énoncé. Il عطاونا la valeur de coût total بحال l'application اللي خدمنا في la première séance كنعرفوا automatiquement راه خصنا نخدموا avec la contrainte de coût. Il عطاونا la quantité produite كنعرفوا tout simplement عندنا la contrainte de production بحال هذا le cas. عطاونا Q كتساوي 800. Donc هنا كنقصدوا بها la contrainte de production. Donc غادي نخدموا le choix optimal. Alors في le choix optimal عندنا le programme donc c'est le programme de producteur avec la contrainte de production. Avec la contrainte de production. C'est bon? Alors, avec la contrainte de production, on a le programme. Normalement, on a la minimisation du coût. Alors, normalement, la minimisation du coût, c'est la maximisation de coût. Ou là, la maximisation de profit. C'est la maximisation de profit. Donc la première ligne, la productivité marginale de L sur la productivité marginale de K est égale à P de L sur P de K. C'est bon? La deuxième ligne, elle est sous une contrainte de production. Sous une contrainte de production. Je vais mettre la contrainte de production, que et la quantité produite est égale à la fonction de production F en fonction de L. Donc, il y a l'écriture du programme, la démarche, que je nous donne le choix optimal. Je nous donne le choix optimal, c'est L étoile et K étoile. C'est bon? Donc, je vais dire d'abord, on remplace la productivité marginale de L et la dérivée de la fonction de production, la dérivée par rapport à L. On a la productivité marginale de K, la dérivée par rapport à K. P de L est financé, P de L est égal à 6 et P de K est égal à 3. Q est financé, la contrainte de production de 800 est égale à F en fonction de L et K, donc 4 fois L fois K. Donc, c'est-à-dire la fonction de production. La deuxième étape, toujours on remplace. On remplace. Donc, l'habitude est là.
La fonction de production il y a 4LK, la dérivée par rapport à L, 4LK, la dérivée par rapport à K est égale 6 sur 3, il y a 2. Donc on a 800. La deuxième ligne, on bloque la deuxième ligne, la première ligne, K en fonction de L. Donc 800 est égal à 4LK. Donc on va dire la dérivée par rapport à L. Donc la variable maintenant, la variable est L. Donc les constantes, peut-être la variable, on a les constantes 4K. On a نفس الحاجة maintenant la variable fait le K هو K. Donc on a maintenant 4L est égal à 800 est égal à 4LK. Donc on a dit 4 مع 4 غادي تبقى عندنا K sur L غادي نطلعوا L غتولي عندنا K est égal de L. C'est bon. Donc d'abord le rapport toujours l'objectif اللي يكون عندنا في la première ligne هو نلقاو K en fonction de L. Une fois qu'elle on remplace dans la deuxième. كتولي عندنا بحال النظام اللي كنا كنخدموا في الباك في البروغرام ديال الباك عندنا نظام deux équations à deux inconnus. Donc نلقاو K en fonction de L كنعوضوا في la deuxième ligne باش نلقاو L نلقاو la valeur de L. Donc 800 est égal à 4L fois K. Alors maintenant on remplace dans K. هنا اللي عندنا K on remplace par l'expression en fonction de L. K هي de L. C'est bon. Donc, 800 est égal 4 fois 2, ça fait 8. L fois L, ça fait L à la puissance 2. Maintenant, K est égal à 2L. C'est bon. On va نحسب هنا. Donc, غادي نحسب دابا عندنا 800. Alors, عندنا 800. غادي ندير 800 sur 8 est égal à L à la puissance 2. K est égal à L. Donc, حسبنا هذه عندنا 800 est égal à 8 fois L à la puissance 2. غادي نزيدو 8 تولي عندنا 800 sur 8 ça fait 100. Donc, تولي عندنا 100 est égal à L à la puissance 2. Donc, L à la puissance 2 est égal à 100. Donc, on a نفس الحاجة. Donc, L à la puissance 2, شنو غادي نديرو؟ à la puissance غنديرو racine carré ولا كنديرو à la puissance 1 sur 2. من الاحسن من غير الراسين كاري كنفهموا ان ديما ملي كتكون عندنا لا بويسونس كنبغي نحيدها كندير لا بويسونس المقلوب ديالها نفس الحاجه غادي نديروها 100 على لا بويسونس 1 sur 2 اللي هي الراسين كاري. دونك L est égal دونك racine carré ديال 100 هي ولا على لا بويسونس 1 sur 2 هي 10. C'est bon. Donc عندنا L est égal 10 K est égal 2L. Donc غنعرفوا la valeur de K. L عرفنا هي 10 donc on va 2 fois 10 donc K est égal à 20 et L est égal à 10 donc on va dire L étoile on a pris d'abord L étoile K étoile c'est le choix optimal qui maximise dis-moi que tu le commentaire qui maximise ou qui minimise le coût. C'est le choix optimal qui minimise le coût. Donc, vous prenez la réponse K étoile et L étoile. Donc, il y a une question du calcul. Donc, la chose que nous avons la démarche avec la démarche avec la contrainte de production puisque on a la quantité produite. Donc, prenez note, je fais la question 2. الوغ الا كانوا شي حاجه اللي ما فهمتوهاش تقدروا تخليو دي كومونتير كتبوا لي دي كومونتير باش كومسا نقدر نعاود دي باساج الا ما فهمتوهاش. دونك الا ما فهمتوش شي حاجه في هادشي اللي درنا جوست لانستون في هاد لو باساج الاول ديال لا بروميير كيسيون الا ما فهمتوش شي حاجه انا كنقرا دابا لي كومونتير باش نعاودها الا ما فهمتوش شي حاجه سينون اون باس على لا دوزيام كيسيون. Donc c'est bon, فهمتوا هادشي اللي درنا jusqu'à l'instant. Alors نشوفوا دابا
Alors, je fais d'abord la question 2. La question 2, déduire la valeur du coût total. Et alors, sur la première séance, on a la contrainte de coût. On a le choix optimal, on a la question déduire la quantité optimale à produire. D'abord, mais les cas on a déjà la quantité, donc mais les cas le choix optimal qui sont le coût total. On déduit la valeur de coût total. Donc, j'efface. Donc la question 2, le coût total. On a l'expression de coût total. Coût total, il y a L fois prix de L plus K fois prix de K. Il y a l'expression de coût total. Donc coût total est égal à L fois P de L plus K fois P de K. D'abord, pour nous trouver le coût total, on remplace. Parce qu'on a la valeur de L, on a la valeur de L, on a la valeur de K, on a la valeur de P de L et la valeur de P de K. C'est bon? Donc là, L est 10, 10 fois prix de L est 6, plus 20 fois 3. Prix de K, il y a 3. Donc le coût total est égal à 60 plus 60. Donc il y a 120. Donc le coût total, bien là, est égal à 120. Le coût total, nous pouvons dire le choix optimal, nous pouvons dire la quantité produite qui est 800, c'est 120. Donc le coût total bien là est égal à 120. Donc ça, le choix optimal, c'est باش نلقاو لا فالور حتى من في لا كيسيون اللي كنقولوا ديدوير بوكا ساهله فحنا اون ديدوي يعني غير كنلقاو فاسيلمون كنقدروا نلقاو لا ريبونس دونك هذه لا فالور دو كو توتال سي بون نشوفوا d'abord la troisième question, déterminer la nature du rendement d'échelle. Donc, la troisième question, déduire ou déterminer la nature du rendement d'échelle. J'efface. Alors, la question 2, la question 3, pardon. La nature du rendement d'échelle. On va dire un petit rappel. Je vais vous la nature du rendement d'échelle. Généralement, il y a des vidéos sur la chaîne YouTube qui filment la partie de cours, qui expliquent le cours détaillé. Là, pour les choses que je vais la nature du rendement d'échelle, je vais vous rendement en général. Le terme rendement est le mardoudier. كنشوف المردوديه ديال الانتاج ديال لا برودكتيفيتي عندنا هاد لي روندمون ديشال سوا كيكونوا كرواسون غادي كيتزادوا المردوديه ديال لا برودكتيفيتي غادي كتزاد دونك انا في لا برودكسيون ديالي كنكون افيكاس غادي كنزيد في لا برودكتيفيتي يعني انا كنزيد غير شويه من لي فاكتور دو برودكسيون مي لامباكت على لا برودكسيون ديالي كتكون كبيره بزاف كنزيد غير شويه من لي فاكتور دو برودكسيون كيتزاد ليا بزاف من لا برودكسيون ديالي هنا في لو كا او لي روندمون ديشال سون croissant. Les rendements d'échelle décroissant, parce qu'on a trois natures. Décroissant, quand il y a des facteurs de production, où il y a l'impact sur la production. أنا كنزيد بزاف من les machines, من la main d'œuvre, من les facteurs capital et les facteurs travail, يلا كيتزاد شوية في la production ديالي. Donc هذا normalement يعني problème عندنا ماشي problème ولكن ما كتكونش عندنا une efficacité في la production ديالنا. ملي كيكون عندنا les rendements d'échelle constant نفس الحاجه داكشي باش انا كنزيد لي فاكتور دو برودكسيون اكزاكتومون نفس الامباكت اللي كتكون عندنا على لا برودكسيون درت انا لا ملتيبليكاسيون فوا 2 ديال لي فاكتور دو برودكسيون تعطينا لا ملتيبليكاسيون فوا 2 ديال لا برودكسيون ديالي هادو لي روندمون ديشال كونستون كتكون عندنا نفس يعني لوغمونطاسيون دو لا برودكسيون هي لا ميم اوغمونطاسيون ديال لي فاكتور دو برودكسيون دونك حنا اون جينيرال دابا كنهضروا على ليكزارسيس باش غادي نفرقوا كنشوفوا واحد لا بويسونس غادي نشوفوا واحد لا بويسونس غادي نفرقوا ما بين لا بويسونس كنديروا لها اون جينيرال كاين اللي كيخدم بالتي كاين اللي كيخدم بالان بو امبور ماشي مشكل هذيك التي كنشوفوا الا كانت عندنا تي سيبيريور ا كنقولوا لي روندمون ديشال سون كرواسون si t est inférieur à 1 les rendements d'échelle sont décroissants si t est la puissance ديال lambda
Donc t est égal à 1, et le rendement d'échelle sont constants. Donc on a 3 cas de figure, 3 natures du rendement d'échelle. باش كنعرفوها كنشوفوا واحد لا بيسانس اللي هي غادي نبينوا دابا كيفاش كنعرفوا هاد لا بيسانس. دونك عندنا لا ناتور ديال روندمون ديشال باش كنعرفوها خصنا نوصلوا لواحد لا فورم ديكريتور. شنو هي لا فورم ديكريتور؟ كنديروا اف en fonction de lambda L lambda K est égal à lambda à la puissance T fois F en fonction de L K. خاصنا نوصلوا لهاد ديكريتور. هادي خصنا نكونوا عارفينها دي ان ديمارش. خاصنا نوصلوا لهاد ديكريتور. إلا قدرنا نوصل لهاد ديكريتور غادي نشوف ديك الساعة القيمة ديال تي، غادي نشوف القيمة ديال تي باش نعرف لا ناتور دي روندمون ديشال. دونك خصني نوصل لهاد لا فورم اللي هي اف اون فونكسيون دو لامدا ال et lambda k est égal lambda à la puissance t fois f à la puissance l. إلا وصلت لهاد ديكريتور غنشوف القيمة. إلا كان عندي تي هنا كيساوي واحد غادي نقول لي روندمون ديشال سون كونستون حيت كيساوي واحد كونستون. إلا كان عندي تي انفيريور ا 1 مثلا عطانا 7.5 غادي نقول 7.5 اقل من واحد دونك لي روندمون ديشال سون ديكرواسون. إلا كان تي سيبيريور ا 1 عندنا 2 ولا 3 دونك غادي نقول لي روندمون ديشال سون كرواسون. سي بون. دونك باش نوصلوا لهاد لا فورم شنو غادي نديرو؟ حنا غادي ندخلو واحد الفاكتور في لا فونكسيون دو برودكسيون. هذه هي لا فونكسيون دو برودكسيون ديالنا هي اف ال ك شنو كتساوي هي 4 ال ك. دابا غادي ندخلو ان فاكتور اللي هو لامدا اللي عندنا لامدا ال لامدا ك. نفس الحاجه غادي نديرو عندنا هنا 4 فوا في بلاصه هاد ال غتولي عندنا هي لامدا ال في لا فونكسيون دو برودكسيون فوا ك في بلاصه هاد ك غادي نديرو لامدا. وهنا اللي خصنا نردو البال بزاف هو ان لا بويسونس كتكون داخله مع هنا. الا كان عندنا ال على بويسونس 2 خاص تكون عندنا هاد لامدا ال كلها على بويسونس 2. كان عندنا على بويسونس 1 sur 2 غتكون عندنا كامله يعني لامدا على بويسونس 1 sur 2 و ال على بويسونس 1 sur 2. دونك غندخلو لا بويسونس عليهم كامل. دونك شنو خصنا نديرو دابا؟ بهاد لا فورم اللي عندنا هنا خصنا نوصلو لا فورم ليكريتور الاولى اللي قلنا دو ديبار. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو هاد لي لامدا وغادي نخليهم ابار. دونك نورمالمون دابا نحيدو لي بارونتيز 4 لامدا باش ما عندناش لا بويسونس على لا بويسونس 1 ما عندناش بروبليم. شنو غادي نديرو دابا؟ هاد لامدا الضرب كيتسمى تبادلي كنقدروا نبدلو لوردر في لا ملتيبليكاسيون. دونك عندنا لامدا هي غير بشويه نجيب لامدا حدا لامدا هنا غتبقى عندنا 4 ال 4. سي بون. إلا لاحظنا يعني جبنا هاد 4 حدا ال حدا إلا لاحظنا هذه هي لا فونكسيون دو برودكسيون اللي خدمنا هي لا فونكسيون دو برودكسيون اللي عندنا لي دوني. دونك عندنا اف ان فونكسيون دو ال ك. دابا بقات عندنا لامدا فوا لامدا هي لامدا فوا لامدا هي لامدا على بويسونس 2. دونك ملي كتكون عندنا اكس فوا اكس كنجمعوا لي بويسونس كنديرو اكس على بويسونس 1 بلس ام. دونك لا بويسونس ديال هذه زائد لا بويسونس ديال هذه دونك هي 1 زائد 1 على بويسونس 2. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ هاد بي هي باش غادي ناخدو لا ريغل دو ديسيزيون هي باش غادي ناخدو لا ديسيزيون ديالنا. دونك تي كتساوي جوج دونك كبر من واحد. دونك لي روندمون ديشال سون كرواسون. علاش؟ حيت وصلنا حنا في ليكريتور ديالنا هذا اف باش باين لنا اف اون فونكسيون دو لامدا ال لامدا ك كتساوي هاد لا فورم. هذه هي اللي كنا في الاول خصنا نوصلوا ليها. دونك هذه هي لا ريبونس. بعض المرات كتكون في لا ميم كيسيون كيكون لا ديسكريبسيون دو لوموجينيتي دو لا فونكسيون. اسكو لا فونكسيون دو لا برودكسيون اي هوموجين. نفس الطريقه باش نعرفوا لا فونكسيون اي هوموجين خصنا نبينوا ان يعني لا فونكسيون كتكتب بهذه الطريقه كتكتب لامدا على بيسونس يعني عندنا اون بيسونس كيلكونك فوا اف اون فونكسيون دو ال. ملي كنبينوا بحال هكا كنقولوا دونك لا فونكسيون اي هوموجين. نفس الطريقه حيت كتكون اسكو لا فونكسيون هوموجين il détermine le degré d'homogénéité de la fonction. Le degré d'homogénéité هو t. هذا هو le degré
دوموجينيتي. خصني نبين باش نعرف لا فونكسيون هوموجين خصها تكون كتكتب. الا دخلت واحد الملتيبليكاتور لامدا نقدروا نكتبوها بهذه الطريقه، نقدروا نوصلوا لهاد لا فورم ديكريتور. باش كنعرفوا دوغري دوموجينيتي هو هذا كيتسمى دوغري. اللي هنا دوغري دوموجينيتي. عاد موراها كيقدر يقول لك ديدوير لا ناتور دو روندمون ديشال. دونك ا ترافير لو دوغري دوموجينيتي دي تي كنعرفوا لا ناتور دو روندمون ديشال. دونك جيسبر هادشي اللي شفنا في هاد لا سيونس تكونوا فهمتوه مزيان. سينو تقدروا تخليو ليا لي كيسيون. دابا نبدا نشوف لي كيسيون في الكومونتير. باش الا ما فهمتوش ان باساج نقدر نعاود شي حاجه من هادشي كامل اللي خدمنا. دونك سي بون جو كخوا فهمتوا هادشي كامل اللي درنا في ليكزارسيس. الا ما فهمتوش شي باساج خليو لي كومونتير. دونك سي بون هادشي اللي شفنا دابا في لا سيونس. شفنا ابليكاسيون على البروديكتور فيها لا كيسيون ديتيرميني لو شوا اوبتيمال، لا كيسيون دو ديدوير la valeur de coût total et la question 3 déterminer la nature du rendement d'échelle اللي قلنا راه بنفس الطريقه كتخدم l'homogénéité de la fonction et le degré d'homogénéité de la fonction. Donc شفنا la première question شفنا L étoile égale étoile. La deuxième question شفنا le coût total et c'est bien l'expression de coût total est égale L fois P de L plus K fois P de K et on déduit la valeur du coût total. Sinon, la nature du rendement d'échelle, quand je vois la salle de degré d'homogénéité et la puissance de lambda, هذه اللي كتبت انا هي لا ديمارش. خصكم تحفظوها تقراو عليها. زدنا هذه لا ديمارش باش نعرف لا ناتور دو روندمون ديشال. شنو كنقول في هاد لا ديمارش؟ خاصني نخدم بهاد لا فونكسيون دو برودكسيون ديالي ندخل عليها واحد الملتيبليكاتور لامدا ونوصل لهاد لا فور ديكريتور. دونك حنا جبنا حنا خدمنا بها ها لا فونكسيون دو برودكسيون هي هذه دخلنا عليها لامدا باش وصلنا lambda à la puissance 2 fois f en fonction de L, K. On a déduit la nature du rendement d'échelle à travers la valeur de la puissance T. Donc T est égal à 2, donc supérieur à 1. On a la règle de décision parce qu'on a la nature du rendement d'échelle. Donc les rendements d'échelle sont croissants vers le temps. ما تنساوش لي فيديو ديال لا ميكرو ايكونومي راه كاين حتى في لاشين يوتيوب مصعب نيوز لي لايف راه يبقاو انغوجيستري. لا بروميير سيونس اللي يلاه جا دابا راه لا بروميير سيونس حتى هي كاينه انغوجيستري غتلقاوها في لو بروفيل وغتلقاوها ان شاء الله حتى في لاشين يوتيوب. غتكتبوا غير مصعب نيوز غتلقاو لاشين يوتيوب. دونك الا كانوا دي كيسيون تقدروا تسولوني حتى لا سيونس بروشين ان شاء الله. دونك الله يوفقكم.